Semboyan 40 dan 41 telah diberikan. Akhirnya jalur double track. Aku bisa sampai tujuan tanpa hambatan lagi. Saatnya tambah kecepatan. Rel ini sedikit bergelombang. Apa ini? Aku merasakan ada sesuatu yang menahan. Sepertinya ada sesuatu di belakang. Tapi aku tidak bisa melihat karena sedang berbelok. Hah? Gawat, gerbong pembangkit ku anjlok.
Syukur tidak terjadi hal yang tidak diinginkan. Apapun kondisinya, kami sudah terlatih untuk hal terburuk yang mungkin terjadi. Tetapi, pengecekan sarana dan persiapan adalah hal terbaik yang bisa kami lakukan. Maka dari itu, jangan khawatir untuk menggunakan sarana kereta api.